بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لبتي مسلم أخ عائشة رضي الله عنها روا كربافا ورواية إمام مسلم نروافا එකමනා විදාළුවනි එර්රේගේ දම්වරුගේ වගුතුගා තිමන් කමනාගේ ගඬුවරු කොළුගා අවහාර ලප්පවාෆා වනිකෝ රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් තෙදුව වඩාගෙන නෙවිය එමන්සරු තිමන් කමනා ෆෙනි වඩාගතේ වරම් මඩුමඩුන් තෙදුව වඩාගෙන එකලේග ෆානුගේ හෙදුන් කොළු ತುರುಕುರವ್ಯಾಗೆಂ ವರಂ ಮಡುಮಡುಂ ದೊರುಹುಳುವವ ಬೇರನ್ ನಿಕುಮೆ ವಡಾಗೆನ್ನೆವಿಯ ತಿಮ್ಮಂ ಕಮನ ವರಂ ಅವಹ ತಿಮ್ಮಂ ಕಮನಾಗೆ ಹೆದುನ್ ಲಾಗೆಂ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾನು ವಡಾಗನ್ನವನಿ ಕೊನ್ ತಾಕತ್ತೋ ಬೆಲ್ಲೆವ ಮಟ್ಟಕ ನಿಕುಮೆ ವಡಾಗೆನ್ನೆವೀಮೆ ಎಕಲೇಗೆ ಫಾನುಗೆ ವಡಾಗೆನ್ನೆವಮಗ ಅಮಾಜುಹುರಿ ಮದೀನಾಗ ಅಹುಲ್ವೆರಿಂಗೆ ಮಕ್ಬರಾ ಕಮಗಾವ البقية تمن كمانا إكادية فانو جفهاي بولون وداع النبي رسول الله صلى الله عليه وسلم بقيو کے مقبرہ کاری گا ہوٹی وداعين دے پلوفل لوا دعا كورفم فتویے تمن كمانا إكادية فانو جفهاي بولوغا إمنزر بلوان هنوي میں تمن كمانا هيبولان أرا وداع النو مديه فهاروغا إكادية فانو مي دعاء فلفهوغا إترتاك إمبري وداعين فانه كوميكس رسول الله صلى الله عليه وسلم إكوري دعاء كفهوغا إمبري غندورا وداعين نمتكا إمبري لفي هندوغا تمن كمانا إكادية فانا كومي سركا كالو أندري كمك تريغا فنان كما إحساس كوري تمن كمانا أبها دو وداعين نبيمه ميد ألغون من فناني مسجد النبوي كارين وران أمان تايلسك جهفا واتنين جنة البقية نوتا مدينة مقبرة يا هم ديو متكا إكما كو إدو سوركي أي مدينة جيتا كو جيتري إكمنا دو وداع النبي رسول الله صلى الله عليه وسلم غندورا وداع النوم كورين غندورا وداع النوم متكا ಕೊಮ್ಮೆಗಸ್ ತಿಮಂ ಕಮನಾ ದುವಡಾಗಿನ್ ತಿಮಂ ಕಮನಾಗೆ ಹೆದುಂ ಕೊಳು ಬೇಲೆವು ಮಫೌಗಾ ಅವಹ ತಿಮಂ ಕಮನಾಗೆ ಎಂದುದಾಂ ಮತಿ ಕೊಳುಗಾ ಒಶೋನ್ ನವೀಮೆ ಎಹಿಂದುಗಾ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ವೆದವಡಾಗಿನ್ ಗೋವಾಲೆವಿಯೆ ಎ ಆಯಿಷಾಯ್ ತಿಮಂ ಕಮನಾ ಮಿಯೊನ್ ನವಿ ನಿಧಿ ಕುರವ್ವಾ ಫಕಮಂ ಹದ್ದವಾಗಿನ್ ಕಮವ್ವಾತಿ ಜವಾಬೆನ್ ನುದೆವ್ವಮೆ ಅನಿಕ್ಕಾವೆಸ್ ಹದೀಸ್ ಕುರವಿಯೆ ಆಯಿಷಾಯ್ තිමන් කමනා ජවාබෙන් නුදෙව්වමෙ දැන් හදීස් කුරවියේ කමනායේ කමනා අති මානේවාලනි කීවෙකන් කන් තිමන් කලේග ෆාන විදාළුව දෙවවාෂේ එහෙන් නූන් කමවානම සිර්රා ෆාලු මොළ දෙනවටිගෙන් වා ඉලාහු තිමන් කලේග ෆාන එකන් අංගවා ෆානෙත එහිඳුගා එකමනා ඒ වාහකත නුවත එකන් හිඟා ආදියගෙන් එකලේග ෆාන කියා දෙවි එහිඳුගා රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් වරන් ඕගා තරිකමයක බයාන් කොද්දෙවනි කමනායේ තිමන් කලේග ෆාන අවහාර ෆ්ලුගා ඔන්නවනි කොන් ජිබ්‍රීල් අලයිහි සලාම් වඩාගෙන් තිමන් කලේග ෆාන දෙන්නෙවියේ මුහම්මදේ කලේග ෆානු අල් බකීයගේ කබුර්තෝ කාරිය වඩාගෙන් එතනුගේ අහුල් වෙරින දුආ කොද්දෙවවාෂ තිමන් කලේග ෆානු ජිබ්‍රීල්ගේ ෆානන් අඩුහරු කො ජවාබ් දෙවුමක් කෙරිවට අනුගෙන්නවි කමනායන් හේෆුළු ලෙවිදානතිය අදි කමනාය තිමන් කලේෆානු ගෝවානු ලෙවි තිමන් කලේෆාන් නිකුමි වඩාගෙන්නු මෆහු කමනා ඔන්නවානි ගිනි කඤ්ඤා රේගණුගේ අඳිරිගේ තෙරේගා බිරුවරි කමෙග්ගා කමවාතිය එහෙඳුගා තිමන් කලේෆානු වඩාගෙන් දුආ දෙන්නෙවීමේ ලොබත අඛුන්නේ මී බයෆහරු
ಕೌಯಿತುರ್ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಮತಿವರಿ ಗೆಕೊಳ್ತವುಗ ನೋತ ಗಂಡುವರು ಕೊಳ್ತವುಗ ಕಂಹಿಂಗ ಉಳೆಗೊಯ್ ಎಮಾ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮಿಯ ಮೆದುಗ ಎವ್ವೆಸ್ ಮುಮಿನಕ ಶಕ್ಕುಕ ವಹುಮೆ ಬೇವುಮಕಿ ಹಗ್ಗುಗೆಂವಾ ಕಮೆನ್ನು ಎಬಾಮಿಹುಂಗೆ ಈಮಾನ್ ಕಂ ಫುರಿಯಮು ಮಟ್ಟಕ එකම කුණිකම් බල්ලවා එම නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ අඹියම්බිකම් බලුන් එකලේග ෆානා මුආමලා කරවමුන්ගෙන් දෙවි ෆිරිකලෙග්ගේ හයිසියතු එහෙන් නූන් නම ආදාගේ ඉන්සාන කුනම එමිහකු ඊමාන්කමුන් බේරුවේ එමිහකු කුෆුරු වෙජ්ජස් කවුතු නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් යා මෙදුගා තුහමත් කරවේ කම වානම එකලේග ෆාන සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් එකමනාගේ ರೇಗಾ ಎಹೆಂ ಕಂಬಲೆಗೆ ಕ್ಯಾರಿಯ ವಡಾಗೆಂ ಫಾನೆ ಕಮಟ್ಟಕ ಎಕಮನ ಎಕದೇಗ ಫಾನಂ ಒನ್ನ ಲೋಯ್ಬೆಗೆ ಸೋಬುಂ ಫಾರಲೆವ್ವಿ ಹಮ ಎಫದಾ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಎಕಲೇಗ ಫಾನುಗೆ ಅಂಬಿಯಂಬಿ ಕಂಬಲುನ್ನ ಮುಆಮಲ ಕುರವ್ವ ಉಳುವನಿ ಈ ಇನ್ಸಾನುಂ ಕನ್ ದೆನೆ ವಡಾಗೆಂ ಹುನ್ನವ ಎಕಲೇಗ ಫಾನಕಿ ಈ ನಬಿಯ ಕಮುಗ ವಾತಿವೆ ಎಕಲೇಗ ಫಾನು ಕುರವ್ವ ಕೊಮ್ಮೆ ಕಮಕ ಕುರವ್ವ ಕೊಮ್ಮೆ ಮುಆಮಲಾತಕ ಲೋ ಮರಾಲಾ ಫಾಕಿಮಂ ವಾನ್ ಜೆಹೇನೆ ಕಮ ಬಲ್ಲವಾಗೆನೆ ನು ಅತೀಜಾ ಎಗ್ಗೊತುಂ ಎಕಲೇಗ ಫಾನುಗ ಹಯಾಪುಳುಂ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಫೆನ್ನಂ ಹುರಿ ಇನ್ಸಾನುನ್ ನಂ ಎಕಶೀಗೆಂವಾ ಇನ್ಸಾನಿಯ ಮುಆಮಲಾತಕೆ ಲೊಬೆತಿ ಅಖುಂ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ತೆರೆಂ ಬಎಂ ಮೀಹುನ್ನ ಹೀವಾ ಕಹಲ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಕ್ಯಾವೆನಿ ಗೊತ್ತುಂ ಗುಳೆ ಅಂಬಿನ್ನಕಿ ಏಯಿ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಗಯ ಫತ್ತಾಲು ಮಟ್ಟಕ ಗಣೆಲ ಹೆದುಮೆಫದ ನುವತ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಸವಾರುವೆ ತಂತನ ಗೊಸ್ಲು ಮಟ್ಟಕ ಬೇನು ಕುರ ಸ್ಯಾಕಲೆಫದ ನುವತ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ಮಿಯದು ಎಮ್ಮಚೀಗ ಗೆಂಗುಳೆ ಮೊಬೈಲ್ ಫೋನ್ ಎಫದ ಆ ಒತ್ತರೆ ಗಯಾವ ಸಿಫೆ ಹುರಿಯೆಚ್ಚೆ ಫೆನ್ನ ಇರ ಆ ಎಚ್ಚಂ ಹೋದಾಲು ಮಫಹು ಕುರಿಂ ಗೆಂಗುಳು ನೆತಿ ವಿಕ್ಕಾಲ ನೋತ ದೂಕೊಲ್ಲ ನೋತ ಎಲ್ಲಾಲುಮ್ಗೆ ಸಿಯಾಸತು ನತೀಜಾ ಎಗ್ಗುತುಂ ಮಿಯದು ಆಮು ಗೊತೆಗ್ಗಾ ಮುಳಿ ಇಸ್ಲಾಮಿ ಉಮ್ಮತ ಬೆಲಿ ಕಮುಗಾವಿಯಸ್ ಖಾಸ ಗೊತೆಗ್ಗಾ ಮಿ ಲೋಬಿ ಲೋಬಿ ದಿವೆಹಿ ಮುಜ್ತಮ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆಂ ಬಲಾಲಿ ಕಮುಗಾವಿಯಸ್ ಜವಾಜಿ ಹಯಾತ ಮಿವನಿ ಫುಂಡು ಫುಂಡು ಎಫ ಏಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಹಿತಿಕಮ ಹಮೆವೆಸ್ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆಂ ಆಮ್ಮು ಗೊತೆಗ್ಗ ವಾಸಿಡುವ ಮುಂದಾಮ್ ಮಿಯದು ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನಕಂ ಹಾರಾಮ್ ವಾಂಜೆ ಕಮೆನ್ನು ದೆಮಫಿರಿಯೆಗ್ಗೆ ಜವಾಜಿ ಹಯಾತು ಗೊಮ್ ಮೊಹೆವಿ එකකු අනෙකකු වකිවගෙන් දිය වාහකයකි අල්ගොන් මෙ මියද කොස්වාන් ජෙහ වාහකෙන්නු වාහකාගේ ආම්මුකම ගිනකමු අල්ගොන් මෙන්ගේ බුද්ධිත කබූල් නුකුනාෆද දිරියුලුන් තවගාවස් මිසිෆත ෆෙන්නල ගිනකමු ලොබෙති අඛුන්නේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අල්ගොන් මෙන්න වනි කොම්මෙ කමෙග්ගා කෝයිතු නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් ගේ හයා පුළුගා නමූනා ලවවාෆා الله سبحانه وتعالى وحي كرفني لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا هم كشورون تيبامي هنتك الله رسولا كباغا ريبتي بجنبا نمونا أي قيام الدهشا الله إيمان بجنبا ميهكش أدي الله سبحانه وتعالى ذكر قراء لكش إهنكمون أرغن من نمادك كويت النبي صلى الله عليه وسلم اقتداء وفدان أرغن من روده فمغا حج ومغا زكاة نرمغا كويت النبي صلى الله عليه وسلم اقتداء وفدان إما النبي صلى الله عليه وسلم زواجي قلون تكون وسبا نمونا لبغننجه اقتداوانجه كويت النبي صلى الله عليه وسلم كي ikaleega faanuga haya puluga fahu koluga nuwa anghem be kambalunna effahara kaaveni ballawagen diriulu vi insane
nuwa anhem be kambalunna effahara kamene ballawagen dirilu vi insane e kambalunge meduga e kalege fanu dakkawa fawani ajaab kurwani fada muamalat take ehen kamun algon menge diri ulumuga ema nabiyya sallallahu alayhi wasallam ge muamalat gengulave nama algon menge diri ulunta ki ufaveri ecche kamuga vegen dane miyadu algon menge mujtama tawga ummettakuga baba wuma ruliverikan amwa iruga algon menge ailata miwani ruli halaku efa ege natija algon menge muli mujtama fennane miyadu algon menge islami ummetta mujtamauta mifada halaka vettifawu muge emme bod sawbaki algon menge ailatoge terege gulunta ves harudanawege nudiyo rasulullah sallallahu alaihi wasallam ve wadagen nevi mistakun kure ekalege faanuge ambi kambalunna meduga emme hewko kanta kurevi insana kamuga الله سبحانه وتعالى وحيك رضافا وفدان وعاشروهن بالمعروف اكمبلنا جن كليغ فانو هيو ريبتي غوتوغا ديري اولوفم بحتا واش اكن كليغ فانو وني عملي غوتون كليغ فانو حياه بلوغا دكوافا هم فدان النبي صلى الله عليه وسلم صحابينا مخاطب قربا حديث قربني خيركم لاهله وأنا خيركم لأهلي تبام ينقترين إمه يوبكم واميهكي تبام ينقترين إميهك أهلنا مدوغا إميهك أمبنا مدوغا هيوكم معاملة كرامي هاي فهتمن كليغ فاني تبام ينقر أهلنا مدوغا أمبنا مدوغا إمه هيوكم كنت كروا إنسانا لبت أخني ما النبي صلى الله عليه وسلم سيرة دراسة كروا بتنوكا مقدمة ميجي كورين إسوديا ده درسغا أرغون منجي شيخ ذكر كوري فدان أرغون منجي ديفهن نكي زمان سورة كويت النبي صلى الله عليه وسلم سيرة أدوها من داب يكيم إكمكو إمام النبي صلى الله عليه وسلم سيرة أرغون منن أدوه بني منفوي في الوافدة بيدا إيجا نوتا أصول إيجا إما النبي صلى الله عليه وسلم متبري سيرة أرغن من عبر اللي بيغن نما أرغن من حياة وفاور يتشك مغاوغن دياس نكم بلوا رسول الله صلى الله عليه وسلم أمبيا بكم بلونا مدى كليغ فان معاملة كرفافا وغتوك كودا فلا ولكولك تدم موضوع ورتنوس وغتو إهام نتنوس أدي موضوع إنصاف كران إن فراتك علم نلاهك مدو رسول الله صلى الله عليه وسلم إكليغ فانوك أمبيان بكمبلنا مدوغا معاملة بحتوا أولووا إغوتكي إبه كمبلنا وغوتو دفو إبه كمبلنا إكوغا يشيند وداغين إبه كمبلونغ واها كفرطك كنولا أدو أسوا إواها كفرطوغا حسا كرفو أرغن منغ حياتكم مهارو زواجي قلون تكون أرغن منغ ديرولون تكون دادي مدو فاوا كمي رسول الله صلى الله عليه وسلم يا بهيغتون ابن عباس رضي الله عنهما ودار وني اكليغ فانو كمد وهكو فتسنا ما دفهوغا مدينة قائم هن بكم فانما فتسنا ما دفهوغا مسكتوغا إشين دوداغ ميسكنا مخاطب قربا وهكو فرو دكا ومندي اي إرو أراف مدان ديني يفهو إكليغ فانوغي أمبي كمبلونغي كاري يفهركو أمبي كمبلغي كاري يفهركو أمبي كمبلغي كاري يفداغين إبه كمبلك السلام كروا إبه كمبلك الدعاء كدوا يفهو إكليغ فانو إيغا إدوهيغا واغيغا مدو كروا كم دوها كويت النبي صلى الله عليه وسلم إكليغ فانوغي أمبي كمبلونغي كاري دعانوغي إم فرط موغوتوغا وداغين إبه كمبلون السلام كروا إبه كمبلون الدعاء كدوا كباتو أرغن منغي حالك إهن روايتك أنني كويت النبي صلى الله عليه وسلم إكليغ فانو أصورنا ما دفهوغا إكليغ فانو إمها أمبي كمبلون كاري وداغين إبه كمبلون واهكتن أدو السوا إبه كمبلون بينهم واكمين أتو بلوي
Aisha radiyallahu anha riwa kurawwa fawani ekalege fanu komme duwahegge asur namada fahuga ekalege fanuge ambiambi kambalun kariya wadagen ishinde wadagen komme kambale kariga ekambalege hajatuge wahakan suwalu dannawa halu aha oluwaye eyafu ekalege fanu ege egga madukuran jehe geka wede wada gannawe ehemmima ko utur nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge nuwa ambi kambalun tibbe viru en komme kambale kan nuwaren erre libi wada gannawa irugawes ekambalun naka kawutur nabiyya sallallahu alaihi wasallam feni wada nugen ekalege fanu witanen engi wada nugen ekalege fanu ga arihuga dannawam wa kamen nudannevigen ule kannuje algon menge tere mihe kan emme ambelli bifawi kamuga wias e ambakan embege ihsas taka hajittoge wahaka firimiha kariga bunelum miyadumi wani datika makavvefa duwalu gina wagutuga masakkatuga uluma fahuga den enage ekwerinna huga libe wagutuga ufa kolla maja kollu mafahu giyan annani damve fawani kum warbali kama ekuga eruga ambimiha darimwani nidifa ena evaru bali kama ekuga endumacha madiye jehe hen jehi ena anekkaves nididan mi algon menge diriulun tan horigo kama vanama mi kamuge asaru qurani furatama duha kunota devana duha kunu emme algon men nede duhu hayata tin hataru ufaveri kamuge mewa libifawa wagutu tin hataru kudin libifawa nikon algon menge mi lobi hayata wakiwegen dan jehidan dobete akhunne ehen kamun kawitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge siratu dirasa kun ema nabiyya sallallahu alaihi wasallam mistakunna meduga muamala kurawwa uluvi kinetto algon men ballaw ma hingawa ba'ifha rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekalege fanuge emmeha ambikambalun erregge evwagutegga reganduge fariq kolan nuwata reganduge wagutuga egge ka jama kurawwa ekambalunna baddal kurawwa Anas bin Malik radiyallahu anhu ge riwayat egga asfawe rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge ambikambalun baerrega ekalege fanu ege egga wewada gannawa giyan jama wewada gen ekambalun ekalege fana emmadisga wewada gannawa mafahu ebe kambalun emburi wada gannawai rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekale fanu diriulun heda kurawwa fawa goi gina ada degge ambi kambalun na eko gaves egi turun riwayegen asfawa mashhuru wahaken ei tiage terem bay befulum was adwasawa fawani Aisha radiyallahu anha ge arihun riwayegen asfawa ekamana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge arihuga wahakata ke kiya devum fette wahaka rasulullah sallallahu alaihi wasallam ki islami ummatu ke qaid islami ummatu ke hakim mistakunna din tabligh ko dum ge bodu amana ekale fano kondufuluga eluf awa fara ekama ko ekalege faanu ganduwar kolan ambikambalun kariye wedeweda genne umma ko ambikambalun e fattawani wahake egara anghenun ettanaka jamawe dakkamun diye wahakatake ekalege faanu e wahakata feshuma ko vidalenwe mire kurukollawashe nota mire evwahaka nota faswahaka vidalu efa denganna duwahakun ane faswahaka vidalwani yeke ekamana e vidaluwa wahakatake kanula adosoma ekalege faanu madukurevi egotak gos egara anghenun emihunge firinna behe gotun dekki wahakatan ekamana kiyade womun diye iruga ekalege faanu kanula adu assawan innevi ege tereng emme lobi bodu ekaku anekan emme alali demihunge wahake kavi abu zar'a zar'a ge wahaka ekamana wahaka dakkawa nimi wada gennomu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekamana hadith kurawani timan kalege faanu wewada genne wime abu zar'a zar'a inha loibba kulunuga nuwata evwarves itura nikam ballawa ambinna meduga ekalege faanu muamala kurawwa mon gendawa goy
ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಎಕಲೇಗ ಫಾನುಗೆ ಅಂಬೀನ್ನ ಮೆದುಗ ಲೋಬಿಗೆ ಗುಳುಂತಕ ಅದಿ ಅಂಬಿಫಿರಿಕಮುಗೆ ಗುಳುಂತವುಗ ವೆಸ್ ಎಕಲೇಗ ಫಾನು ವನಿ ಎಬೇ ಕಂಬಲು ನಂ ಹಗ್ಗುಗೆಂಬ ಮಿಂಬರು ಫೋರು ಕೊದ್ದೆವ್ವ ವಾಫ ಎಹಂಬೆಗೆಂ ಅನಸ್ ಬಿನ್ ಮಾಲಿಕ್ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹುಗೆ ರಿವಾಯತುಗ ಆಸ್ಫಾವೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಎರ್ರೆಗ್ಗ ಎಕಲೇಗ ಫಾನುಗೆ ಎಮ್ಮೆಹ ಅಂಬಿಕಂಬಲುಗೆ ಕ್ಯಾರಿಯ ವಡಾಗೆಂ ಎಬೇ ಕಂಬಲುನ್ನ ಕ್ಯಾವೆನಿಗೆ ಗುಳುಂ ಹಿಂಗವಯೆ ಏರು ಎಕಲೇಗ ಫಾನುಗೆ ಅಂಬಿಂಗ್ ಗೊತ್ತುಗ ನುವ ಬೇಕಂಬಲುನ್ ತಿಬ್ಬೆವಿಯೆ ಏರು ಎಕಲೇಗ ಫಾನುಗೆ ಅಂಬಿಂಗೆ ಗೊತ್ತುಗ ನುವ ಬೇಕಂಬಲುನ್ ತಿಬ್ಬೆವಿಯೆ ಇಮಾಮ್ ಇಬ್ನ್ ಹಜರ್ ರಹಿಮಹುಲ್ಲಾಹು ಎಕಲೇಗ ಫಾನುಗೆ ಫತುಹುಲ್ ಬಾರಿಗ ವಿದಾಳುವನಿ ಮೀ ಅಜಾಬೆ ಫದ ಕಮೆಕೆ ಎಕಲೇಗ ಫಾನಕಿ ಆ ಮುಖ ಬಂಡುಫುರ ಮುತ್ತಿ ಕುರವ್ವಾನೆ ಮಿಂವರ ಕಾಬೋತಕೆ ಲಿಬಡ ನುಗನ್ನವ ಬೇಕಲೆಕೆ ಎಕಲೇಗ ಫಾನು ಗಿನದು ಹೇದ ಕುರವ್ವನಿ ರೋದ ಫುಳಶೆ ಎಹನೆಕ್ಕ ಮುಖ ಎಕಲೇಗ ಫಾನುಗೆ ಜಿಸ್ಮ ಹಸಿಗಂಡುಗೆ ಬಾರು ನಿಕಂ ವಿಸ್ನವಾಶೆ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಎಕಲೇಗ ಫಾನ ದೆವ್ವವಾ ಫಾವಾ ಮಿ ವರುಗದ ಬಾರು ಎಬಾರುಂ ಎಕಲೇಗ ಫಾನು ಎಮ್ಮೆಹ ಅಂಬಿ ಕಂಬಲುಂಗೆ ಮೆದುಗ ಹಮಹಮ ಕುರವ್ವೆ ಏಫೌ ನಿಮ್ಮ ಲವ್ವಮು ವಿದಾಳುವನಿ ಅರಬಿಂಗೆ ತೆರೆಗ ಎಜಮಾನುಗ ಮದಹಯ ತೌರೀಫ್ ಲಿಬೆ ಕಮೆಕೆ ಎಮೀಹೆಗ್ಗೆ ಅಂಬಿಂಗಿನವೆ ಎ ಅಂಬಿನ್ ನಂ ಹಗ್ಗುತ ಬರಾಬರ ಫುರಿಹಮ ಕೊದ್ದೆವ ಮುಂದಾಕಮವ್ವಾನಮ ಎಹೆಂಕಮು ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಎದುವ ಸ್ವರುಗ ಎಕಲೇಗ ಫಾನು ನುವ ಅಂಬಿ ಕಂಬಲುಂ ಎಫ್ಫಹರ ಜಮಾ ಕುರವ್ವುಮಕಿ ಎಯಿ ಶರಫೆಕ್ಕಮುಗ ಎದುವ ಹುಗೆ ಅರಬಿಂದೆಕೆ ಮುಂದಿಯ ಮಿಯದು ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆಂಗೆ ತೆರೆಗ ಮುಸ್ಲಿಮುನ್ನ ನಿಸ್ಬೆವ್ವೆಗೆಂ ಇಸ್ಲಾಮುಕ್ಕಮಂ ಹೆದಿಗೆಂ ಉಳೆ ಬೆ ಮೀಹುಂ ವೆಸ್ ಕೌತು ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಅಂಬಿಂಗೆ ಅದದು ಗಿನಕಮುಂ ಎಕಲೇಗ ಫಾನ ಮೆದುಗ ನುಬಾ ಬಹುತಾಂ ವಾಹಕತ ಫಿತುರುಮುಗ ಅವಸ್ವೆಗೆಂ ಫಾಯವವೆ ಎಕಮಕು ಇನ್ಸಾನೆಗೆ ಫುರಿಹಮಕಮ ಏನಾಗೆ ವರುಗದ ಕಮಕಿ ಎಯಿ ಮಿಬುಣವೆ ಮಾನಾಗ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆನ್ ದನ್ನ ಹಗೀಗತೆ ಅದಿ ಎಯಿ ಎಮೀಹೆಗ್ಗೆ ಹುಳದಾನಕಮ ಎಮೀಹೆಗ್ಗೆ ಫೋರುನ್ ತೆರಿಕಂ ಹುರಿಕಮುಗೆ ದಲೀಲೆ ಏಗೆ ತುರುನ್ ದಿರಾಸಾ ಕುರವ್ವ ಕೌತು ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಎಕಲೇಗ ಫಾನುಗೆ ಜವಾಜಿಯ ಹಯಾ ಪುಳುಗ ಅಂಬಿ ಕಂಬಲುನ್ನ ಮೆದುಗ ಮುಆಮಲ ಕುರವ್ವ ಮುಂಗೆಂದೆ ವಿಗೊಯ್ ಏಗೆ ತೆರೆಂ ಕೊಮ್ಮೆ ಬೇಕಂಬಲ ಕುವೆಸ್ ಎಕಲೇಗ ಫಾನ ಮೆದುಗ ಹುನ್ನೆವಿ ಎಕಲೇಗ ಫಾನು ಅವಹಾರೆ ವಡ ಗೆನ್ನೋಮ ಹಮೆಯವೆಸ್ ಅದಿ ಅವರ ಅವಹಾರ ವಡ ಗೆನ್ನೋಮ ಫೌಗಾವೆಸ್ ಎಮ್ಮೆ ಫುರಿ ಹಮೆಯ ರುಹಿಗೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅಂಬಿ ಕಂಬಲುನ್ನ ಬದ್ದಲ್ ಕುರವ್ವ ಉಳುವುಂ ಎಯಿ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆಂಗ್ ಹೀ ಕುರ ವರವ್ವರೆ ಮಾಗ ಗೋಳಿಕೊ ಮಾಗ ಕುರವ್ವ ಮುಂದಿಯ ಕಮೆ ಅಳುಗೊಂಡ ಮಿ ಹುರಿಹ ಮೌದುವೆಗೆ ಕಶೀಗೆಂವ ವರ ಕ್ಯಾರಿಯ ವಿಸ್ವಾಹಕನು ದೆಕ್ಕೇನೆ ಕಮಿ ಶಕ್ಕಿಂಗ್ ಒಯ್ಕಮೆನ್ನು ನಿಕಂ ಬಲ್ಲವ ಅಳುಗೊಂಡು ಮೆಂಗ್ ಇಹ್ಸಾಸ ಗೆನ್ನವ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅದತು ಕ್ಯಾವೆನ್ನೆ ಕುರವ್ವಾಗಿಂಗ್ ज़ैनब बिन्त जहशा क्यावेनि कुरव्वी रेगा एकलेग फानुगे एम्मेहा एहें अंबि कंबलुंगे क्यारिय वदे वडागिंग एबे कंबलुन्न सलाम कुरव्वा एबे कंबलुंगे हालु अस्सवा हेद्देवी अळुगोंಡು ಮೆಂಗೆ ತೆರೆ ಮೀಹೆಗೆ ವಿಷ್ಣು ಎಮ್ಮೆ ದೆಂತಿಬಿ ಅಂಬಿನ್ನ ಮೆದುಗ ದುರ್ವಾನಿ ಏನಾಯಂ ಅಲತು ಕ್ಯಾವೆನ್ನೆ ಲಿಬಿ ಎ ಎಂಬಕೆ ಅಕುಗ ವಕಿವಾ ವಗುತು ಏಕಮು ಕೌತು ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಕೊಮ್ಮೆ ಗಂಡುವರು ಕೊಳಕ ವಡಾಗಿಂ ಎಬೇ ಕಂಬಲಕ ಸಲಾಂ ಕುರವ್ವ ಕೀನೆತ್ತೋ ಹಾಲು ವಸ್ಸವ ಹೆದ್ದೆವಿ ಅದಿ ಎಬೇ ಕಂಬಲುಂ ಸಲಾಮ ರದ್ದು ದೆವ್ವ ಸುವಾಲು ಕುರವ್ವ ಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಆ ಅಂಬಿ ಕಂಬಲುಂ ಕುಂಫದ ಹೆಯ್ಯೆ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಹಯಾ ಪುಳುಗ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಮುಆಮಲಾತ ಹುರಿಗೊಯ್ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನುಗೆ ಅಂಬಿ ಕಂಬಲುಂ ಎಬೇ ಕಂಬಲುಂ ಹೈಲುಗೆ ದುವಸ್ವರುಗಾವೆಸ್ ಎಕಲೇಗ ಫಾನು ದೂಕೊಂಡು ಲವ್ವ ಎಬೇ ಕಂಬಲುನ್ನ ಬಾವವನಿ ಎಮ್ಮೆ ಗಾಯ ಗುಳುಂ ಐಷಾ ರದಿಯಲ್ಲಾಹು ಅನ್ಹಾ ರಿವಾ ಕುರವ್ವನಿ ತಿಮಂಕಮನ ಕಿರುಫದು ಹಿಪ್ಪೆವು ಮಫಹುಗ ಎ ಹಿಪ್ಪೆವಿ ತಶೀಗೆ ಬಾಕಿ ಬಾ ಎಕಲೇಗ ಫಾನಂ ಎರುವೀಮೆ ಎಕಲೇಗ ಫಾನು ತಿಮಂಕಮನ ಎ ಕಿರು ತಶೀಗ ಅಂಗಫುಳು ಜೆಸ್ಸವಿತಂ ಬಲ್ಲವಾ ಫ ಎತನುಗ ಅಂಗ ಜೆಸ್ಸವಾಗೆಂ ಬೆಲ್ಲವಿಯೆ එකමනාගේ හිත ලෝබිගෙනස්තුණු මට්ටක තිමංකමන කශීග හිෆාෆ හුන්න මස් ෆරීකුළුම ෆහුගා එ කශිගඬු එකලේග ෆානං ෆෝරු කොල්ලෙවුමුන් තිමංකමන අංග ජහුණු තන්තනුන් එකලේග ෆානු ෆරික්කුළු විය
ඒරු තිමන් කමනා ඉන්නෙවි හයිදුවකින් වා හාලුගේ අනිබ්බා රිවායත් හුගා ආස්ෆවනි රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් තිමන් කමනාගේ උංගු ෆුළුගා බෝ අලුවෑගෙන් ඔන්නවා කීරිතු කුර්ආන් කියවා විදාළුවේ තිමන් කමනා හයිදුවකින් වා හාලුගා हम एकनी मी मुआमलात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरवनी की आयशा रदियल्लाहु अन्हा ekuga ennu ekale gfanu emmeha ambiyan bikambalunna ekuga mi muamala kurawwa mi gaakkam bawawa khassakon algon menna fennan huri nassu takabbalar iman nabiyya sallallahu alaihi wasallam ebe kamalun tabi'i gotunna nafsani gotun nikametikan ihsas kurave fada wagutawga misalakan haiduge wagutawga fada wagutawga ekale gfanu ebe kambaluna itura kare wadagi ebe kambalunna e hinnu tanawaskan filwa devumuge gotun ehenya nukuravwa waravure bodati kankan kuravwa kurin bononu fadan ungufuluga boaluwagin onnawagin kiritu qur'an kiyawa vidaluma adi ebe kambalunna samasa kon heddewu rasulullah sallallahu alaihi wasallam allah subhanahu wa ta'ala sharu kuravwa fawa rodage alukan ada kurumuga wes ebe kambalun durkonnu lavwa maneki ebe kambalunna gaave wadagin ebe kambalunna bostevwa ekalege faanuge shahwetteri kamaka nula ebe kambalun kari kuravwa uluwwa ehinduga aisha radiyallahu anha riwa kuravani timan dennevi me ekalege faana timan kamana mihunnevi rodiyashe ekalege faanu hadis kuravwe timan kalege faanu usmihunnevi rodiyashe anibba halatigga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekalege faanuge ambiyan bikambalunna ekuga hina wadagenno mattaka wade wadagen ebe kambalunna vure avaha femfodu atulu mattaka ekalege faanu avaswe wadagen gada dakkawa samasa kurawwa uluwa adi ebe kambalun wes ekalege faana samasa kurawwa uluwa ekiga naane fulu fillo mungindawa kawitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ehenkamun lobeti akhunne algon mi mawduga wahaka dakkam bejjiya mi kodun la kongoy mawdu ennu mi ramadan mas ekiga algon mi program kawitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ambinna meduga muamala behti gota khas kurikamuga wies algon men onnani nufudifa algon midenne wuni ema nabiyya sallallahu alaihi wasallam amal fulta bahattawa gotuge tereng wara kuda kuda minware lobeti akhunne algon menge hayata medu visnawa ingeto edduwa ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam ga arihuga amru ibn as radiyallahu anhu dannawani kalege fanan emme lobeti kam bodu bekalaki ko bahiye mistakun kore kalege fanan emme lobeti kam bodu gem wani kom faratin hiye ekalege fanu lahe fahenneti hadis kurawani aisha ehinduga ekalege fanu amru ibn as vidalwani nune firihenunge terenne ekalege fanu hadis kurawani ekamanage bappa fule ebahi abubakar radiyallahu anhu rasulullah sallallahu alaihi wasallam we wadagennevi ekalege faanuge lobiwes ebe kambalunna musha aluwa hama kurawwa be kale gotuga lobi wadagannawaneka miedu algon menge mujtama tawga lobi wefa mi onnani kavenya nula kavenige kurim misakun guli ule gulumekkamuga hitama kulenne kaveni kurim mi onna guluman algon men kiyeni lobige gulume e lobige gulumuga de jinsuge miistakum masuni umafawga den emi hum yenani zawaji hayataki ei lobi nime wagutukamuga hadafa e fo dengoti diriulun kamuga mi balani nota diriulumuga undagu kamuga lobeti akhunne allah subhanahu wa ta'ala sharuku rabba fe nuwe kavenige kurin de jinsuge demeduga loebbe kavenige kurin de jinsuge demeduga wa loebbaki haram loebbe ekamo kavenna fo lobi ufadan jehni e fawga hagigi lobi weni e fesheni hagigatuga lobi wan enkamun e loibban algon men awaswe wada gannawa hingawa ege kurim wewe lobiton algon menge tereng durukon netikogge menwi algon menge kavenata ruulige mida ruulun algon mennaka nuhuttu wene nikam ballawa mi fahuge duwastega hingafawa hadisa dannawalu mafawga algonduge miyaduge mi wagutukolu kurukollani mihako
ඒනාගේ අඹි මීහාවගේ හිඟාලන් දිය දියුමෙක්ගා රේගඬුගේ සාද විලේරේගේ හඳු දක්කාෆ අංහෙම් මීහා ඒනාගේ ෆිරි මීහා කෑරි මිබුණනි අලේ එහෙර හඳවුර තිමන්නා රීචෙන් නොහේ අඹි මීහා ෆිරි මීහා ජවාබුගා මිබුණනි මී දෙලොලන් නොෆෙන්න ඉන්සානෙන් එහෙර හඳා තිබාය එක්ගොවානි කීනෙන් හෙయ్య මීවස් ෆිරියකු බොඩකමක වානතෝ ඒනගේ අඹි මීහා කෑරීගා ආයේ හඳවුර තිබා රීචේ බුණියා ලාරිතකේ දානීතෝ අතු මියන් නොතෝ අල්ගොනම අඹින්න දෙම්වා හග්ගු මගාමකි අනෙක්කොළොන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා වහී කුරවා ෆනුවේතෝ ලකද ඛලක්නල් ඉන්සාන ෆී අහ්සනි තක්වීම් තිමන් ඉලාහු ඉන්සානා උෆද්දවා ෆාවනි එම්මෙරි විතිවෙගෙන්වා සූරාගේ තිමාගේ එකුලේ එකුවරියා තිමාගේ බෑවරියා තිමාගේ දරින්ගේ මම්මා තිමාගේ උෆලා හිතාමාගේ බෑවරිවා මීහාය එම්මෙරීති ෆරාතේ නොතේ රීචේ බොන නිස්බෙක් කුර්මකි කුම්ෆද උෆාවරි කමෙත්තු එන්කමුන් මිෆද හාදිසාතන් අල්ගොන් මෙන්ගේ තෙරේගා නුහනු ගිනා එක්ෆද කංකමා මෙදුගා රක්කා තෙරිවේ අල්ගොන් මෙන්ගේ සවාජි හයාතු කාමියාබෙන් එදේ කමවානම කවිතු නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම එකලේ ගෆානුගේ අම්බියම් කමලුන්නා මෙදුගා මුආමලා බහට්ටාෆාවා ගොතා මෙදුගා විස්නා එගොයි දිරාසා කොන් එගොතන් අල්ගොන් මෙන්ගේ අමල්ත සීදා කරමා හිඟවා දුආයකි අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අල්ගොන් මෙන්ගේ සවාජි ගුළුන්තන් හරුදනා කරවා අදි එගුළුන්තකි ඉලාහ් සුබ්හානහු වතාලා රුහිවඩිගෙන්වා ගොචුගා බිරා කරවේ ගුළුන්තකමුගා ලෙව්වෙවුන් අදි හැම එහෙම්මේ කවිතු නබියා සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම එකලේ ගෆානුගේ මතිවරි අම්බියම් කමලුන්නා මෙදුගා ගුළුම් බෙහෙට්ටෙවි ෆදයන් අල්ගොන් මෙන්ගේ ගුළුන්තන් ඉස්ලාහ කො බෙහෙට්ටුමන් අල්ගොන් මෙන්ගේ අසුම කණ්ඩේලුමගේ හේව තෞෆීකු දෙවවාන් දෙව වා ආඛිරු දඅවානා අනිල් හම්දුලිල්ලාහි රබ්බිල් ආලමීන් වසල්ලල්ලාහු වසල්ලිම් වබාරික අලා මුහම්මද් وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين